Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ba'atsa nabiyyana sallallahu alaihi wasallam bidinil Islam. وعصى مراتب الأولياء والعلماء بالمعرفة التامة على سائر الأنام ورفع دارهم بأنس المحبة والمكشفة والمشاهدة فنالوا الأعلى المقام. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك العلام واشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله إمام كل إمام. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أولي البهجة والكرام. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. فقد قال الله تعالى بالقرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من حسب الأخيار جعل الله من الأخيار وإن كان أبرار. صدق الله العظيم. أما بعد. Yang kita hormati, yang sama-sama kita muliakan, para habaib dan ibu-ibu syarifah dimanapun berada, wabil khusus yang hadir pada malam hari ini, yang kita hormati, yang kita sayangi para alim ulama dan guru-guru agama, Bapak, Ibu hadirin hadirat, khususnya yaitu jamaah Nurul Ihsan yang dirahmati Allah. Senantiasa puji dan syukur kita selalu kita panjatkan kehadirat Allah setinggi-tingginya, yang mana di malam hari ini kita kembali dikumpulkan oleh Allah di tempat yang penuh berkah ini. Tadinya kita sudah membaca Yasin, tahlil dan ratib al-atas. Semua ini kita serahkan kepada pahalanya kepada Salmah binti Sarman Ahmad bin Ali Badirun. Mudah-mudahan beliau mendapat rahmat syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam 100 hari beliau. Dan kita semua amaliyah kita di sini kita serahkan, kita hadiahkan kepada orang tua kita yang sudah meninggal dan keluarga kita, jiran-jiran pula dan saudara-saudara kita yang sudah mendahului kita. Kemudian pula salawat dan salam selalu kita haturkan kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarga, para sahabat, zuriat dan pengikut-pengikut beliau, khususnya yaitu umat Islam ila yaumil qiyamah. Malam ini kita masih membahas bab yang selanjutnya, masalah mencari kawan, ya kah? Masalah mencari teman, ya kah? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda: man hasibal akhyar ja'alallahu minal akhyar in kanal abrar. Artinya, barang siapa berteman dengan orang baik, maka ia menjadi baik meskipun keadaannya bukan orang baik. Ini hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebaliknya, man sahibal abrar ja'alallahu minal abrar wa in kanal akhyar. Barang siapa berteman dengan orang jahat,
maka ia menjadi jahat sekalipun ia orang baik. Nah, berarti kita disuruh menghindari lah. Di dalam hadis yang lain, jauhilah jinnah. Menjauhinya ini sulit. Kalau sudah tagawi itu kada sulit lagi. Menjauhi ini Pak Enang alih. Karena apa? Di situ ada rahasia niat nantinya. Makanya disuruh menjauhi. Jangan mendekati. Belum melaksanakan lagi. Kawan kita tuh misalnya pemabuk lah jangan diparaki. Kan disuruh nih. Nah, kemudian di dalam kitab kita ini Imam Ahmad berkata, la tashab man la yunhiduka haluhu wa la yadukaluhu ala Allahi maqaluhu. Janganlah engkau berkawan, berteman, atau apa bahasa kita kerennya tuh berkawan apa, bergaul tuh kan bahasa bahari juga. Pasangan tuh nama ngajar, partner, CS ya juga, kan bahasa gaul ini kalau, oh guru ini kada kawan kada tinggal gaul nih, zamannya lain, makanya ulama tuh lah mutakalimin mutakhirin. Kalau mutakalimin aja kan BHP, ini guru BHP juga tinggal. Jadi ulama itu mutakalimin mutakhir. Nah, CS-nya tuh. La tazhab man la yunhiduka aluhu wa la yadulluka ala Allahi maqaluhu. Janganlah engkau berkawan orang yang tidak membangunkan engkau oleh perbuatannya dan tidak menunjuki engkau kepada oleh perkataannya. Hendaklah kawan itu orang yang membangunkan himmahmu untuk mencukupi, untuk menuju kepada Allah dari amal perbuatannya dan perkataannya. Ini kawan kita nih. Ini ada kawan kita tuh Pak, banyak pandir ada. Maka orang yang banyak ngomong atau banyak pandir itu mematikan hatinya. Orang tuh banyak pandir, hati orang tuh pacang mati kena. Mata hatinya tuh kena mati buta. Maka kalau sudah mata hati itu buta, wa maka nabi hajil a'ma wa bil akhirati a'ma wa adallu sabila. Nah, lebih buta lagi kena di akhirat nanti. Gara-gara banyak pandir, misalnya kawan kita tuh banyak pandir lah. Gimana banyak pandir tuh napa naguro? Nah nih. Walaupun 3 batik, walaupun 3 kata, hukum makan banyak pandir. Nah mana? Pandir dunia. Kalau pandir Allah, himmah untuk menuju kepada Allah, himmah menuju kepada akhirat. Walaupun 3 hari 3 malam berpandir, gak ada banyak pandir. Ada orang tuh kata pipa mandir Pak. Dia sekali berpandir pian dunia malulu itu banyak pandir tuh. Tak salah pulang sekali berpandir. Ih, kan sudah kada banyak pandir, banyak berpandir tak salah. Nah ini kan karena pian ngalih karena banyak pandir itu mana aja. Pandir Tuhan, pandir Rasulullah, pandir ilmu, ayo 3 hari 3 malam itu kan banyak pandir. Apabila urusan dunia, urusan kreditan, oh ibu, bu, atau urusan dunia lah. Amun pandir misalnya kayak apa tadi pelajaran guru tuh ada banyak pandir. Nah sakit bertemu kawan kayak apa aja karudung kita harga berapa nih pulang minggu nih? Ah iyalah bu. Nah, kalau lelakian kayak pedumping ya, biar sebetik ya dihukum makan banyak pandir. Ini akibatnya mematikan hati nanti. Orang sudah mata hati buta, orang tuh kada pacangan tapakur kawa. Tapakur tapi tapakur lah.
Nah, karena kau tapakur tuh maka amal tapakur ini Pak ganal benar pahalanya besar benar pahalanya. Pada gawiannya inting. Amal tapakur tuh gawiannya inting kada pakai biaya. Amun kamakah berapa biaya wih nah? Baki kira amun 50 tuh gen. Bisa masa 10 tahun. Karena apa jadi tapakur itu orang banyak kada kawa kenapa? Karena pahalanya ganal benar. Ganal. Di sini orang nang kada hendak nang kada kawa. Dah, kita bilang pahalanya ganal tuh banyak tuh orang nang kada kawa. Banyak nang kada kawa. Padahal haji itu sudah apa tuh? Ganal pahalanya ada lagi tapakur. Tapakur tuh kenapa pahalanya? Nah jadi kawan kita tadi kadang menimbulkan himmah, walaupun perbuatannya, walaupun perkataannya. Janganlah engkau berkawan orang yang tidak membangunkan engkau urih perbuatannya, inya tuh nah pekerjaannya itu nah kadada menimbulkan keinginan kita atau membuka menjadikan niat kita hati bergelitik untuk apa? Kehadirat Allah atau menuntut ilmu kadada gawiannya atau nah. Dan tidak menunjuki engkau kepada oleh perkataannya tuh nah perkataan dunia terus. Nah, dunia aja pendirinya. Hendaklah kawan itu sini orang yang membangunkan himmahmu, keinginan himmah itu keinginan lah, himmahmu untuk menuju kepada Allah dari amal perbuatannya dan perkataannya. Itu kawan kita tadi. Para keji orang di situ. Nah, menuju kepada Allah selalu kita tuh ingat tuh nah kayak apa ingat tuh supaya ingat kawan kita lawan Allah Ta'ala. Nya ada kawan tuh bahasa inilah imbetang disakiti orang betakun aku jadi sakit orang ikam nyung orang kada kau ngambeles meludahi barang aja. Nah itu bungol kawan tuh bungol tak kujar tuh pengen ingat sabar kita nih urusan dunia nih bakal kalah sedikit ada ini kada ikam kita bila kada menampar meludahi barang aja. Oh di TV itu nah di TV ada kelas gitu lah. Atau kawan kita tadi kata-katanya tuh nah selalu membawa apa pusing kepala lah. Nah kadada menuju kepada Allah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala Abdullah bin Abbas pernah bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man jakarakum billah ru'yatuhu wajada fil ilmukum mantiquhu wajakarakum bil akhirati ilmuhu. Qala Abdullah bin Abbas berkata ayyuz jallasain khairi, apa jua kawan yang baik tuh hai Rasulullah, kawan ulun yang baik tuh hai Rasulullah kayak apa? Nyapa kita ini gara-gara kawan pian bahaya benar. Kita banyak sama, iya, ini sama, ada bongolnya deh. Khususnya bini kita lah kita jaga benar. Apabila kita tuh bakawan orang nang sugih bulah, malah kita tuh lapah tuh hidup. Kada kau besokor. Nenek. Jadi bakawan tuh ilmunya tertinggi pada kita, makrifatnya tertinggi pada kita, amalnya tertinggi pada kita. Kawan tuh menuruti. Jadi buat di dalam hadis, apabila orang itu berteman kepada orang sugih, orang sugih, akhirnya itu bisa kada kau besokor lawan kesugihannya tuh. Nah ini sadih benarnya lah. Nah kita sahid kawan yang itu nah hadis sabuting dari nah. Qala Abdullah bin Abbas ayyuju lasai'in khair,
Apa juga kawan yang baik wahai Rasulullah? Man jakarakum billahi ru'yatuhu wajada fil ilmukum di sini. Mantiquhu wa jakarakum bil akhirati ilmuhu di sini. Artinya kawan yang baik itu barang siapa yang mengingatkanmu. Nah, tuh. Kawan kita nih ini selalu mengatakan dengan Allah tentang penglihatannya. Contohnya misalnya apabila tuh kita kawan kita tuh nah, orang tuh seseorang tadi bini ke anak ke siapa kalah, ketika kita memandang seseorang kita itu langsung kita ingat Allah Ta'ala. Orang tuh harat tuh, orang tuh harat tentang penglihatan kita nih nah. Tapi melihat orang tuh nah kita tuh langsung ingat Allah Ta'ala, langsung orang tuh harat. Nah kita lihat tadi tah nya kada patuh dipatuhi, ya kalau nggak ada rakati lah, nya kada berduit dihutangi seadanya, jangan diharap bayar ya kalau tuh sama harap bayar ya itu ada kawat ada angkat kan ya nggak memberi ya kalau orang sama itu sudah tahu pada orang tuh harat ya kalau nah misalnya kita lah bulah bo melihat laki itu langsung kita ingat Allah Ta'ala, harat tuh laki itu yang tapi dilepas lagi putih iya boh ada karena sama itu ada pian tapi binian ini kulit bepandir naiknya hanya bepandir ada pada laki untungnya dua boleh. Nah, ketika kita memandang bini kita bang anak kita, waktu kita memandang bini kita siapapun orangnya kita tuh langsung ingat akan Allah. Harat bini kita tuh gurah hitai jadi menyebut tagih itu untuk adakan hak bakal kalah ya seorang lah harat orang tuh kada patuhi lah. Nah ini barang siapa yang mengingatkanmu dengan Allah tentang penglihatannya maka dia akan menemukan logikanya. Nah Tuhan kawan kita dalam ilmumu. Nah belum dipandang belum dipandir lagi inya tadi tenang belum bepandir lagi orang tuh nah belum bepandir lagi waktu kita bertamuan ingat kita lawan Allah Ta'ala belum bepandir lagi tuh orang tuh deh paraki senangi rakati lah. Nah lalu inya bepandir pulang lawan kita, nah membuka ilmu kita tabukaan ilmu kita bepandirnya dan dia mengingatkanmu tentang akhirat pengetahuannya. Nah padahnya kita nih yang tapi akhirat ganang akhirat tuh nang sakit nih kita kawan sama ini udah melihat seseorang tuh bibinian manglah kaganangan lawan kariditan kariditan tapi lah meitihi orang tuh kegenangan nang apa tah utang ini sakit benar deh apa aja lah itu nah bagus tuh lah. Nah, tapi kita tuh melihat orang tuh langsung kita ingat akan Allah Ta'ala orang tuh harat belum kita pandir menyebab pandir karena mengatakan kita pulang nih kita menyadarakan kita watawasau bil haq watawasau sabtu. Ini kawan kita selalu himahnya tuh mengangkat kita untuk kehadirat Allah menuju Allah dari amal perbuatannya dan perkataannya. Nah selalu mau bawa amal coba semua pada bangulir kawan deh ini kawan kita nih nana kata bibi ibadah nih kemudian kita bakawan ini lamah juga ibadah kita atau kawan kita nih kita menuntut ilmu tak kawan nang itu lamah juga si anu tuh panggilan karena untuk ilmu hanya ya cerita lamah coba melihat kawan tuh pina cangkal beribadah cangkal berzikir cangkal tuh nah kita asa hina diri siapa aku nih supaya kayaknya tuh juga ya kalau coba kawan bungol sampai kita bungol pada kita bakawan ini jangan bungol pada kita lah kita empat bungol itu jelas loh empat bungolnya contohnya ketika kita mengerja maksiat jarnya punya baiknya bungol
Kawan kita dibungol sudah. Kita mengerja maksiat bah jaharat jeung pian ojer. Padahal makanya pintar tak gurunya kadanya. Asa sadangi. Ini Pang. Itu sambungannya kayaknya lah. Minggu kainan gitu kisah kawan bungol gitu juga. Itu nah. Mana? Kawan nih. Kabeh ya di sini nah hadis Rasulullah. Isrimil ahmaq, putuskanlah persahabatanmu dengan orang yang tolol. Ayo. Tak umpat-umpat tolol. Nah, coba bakawan nama krifatnya tak tinggi pada kita. Wah, biaya beparak kalawan sidin. Kamu tahulah ya sidin. Tasbih nih. Tasbih nih, asalnya kita di si tasbih. Kita kan dulu memandang tasbih wara ya kalau nah taparak lawan sidin kamu tahu lo tasbih nih sidin alam nih tahu lah kamu tahu alam nih dibaca sidin alam tuh baca pada tasbih ya kalau maksudnya jadi sidin nah alam nih ini unjuru maja bis samawati wal ard, pandanglah apa yang di balik langit dan bumi, pandanglah di balik tasbih itu nang apa. Jadi alam ini sidin menunjukkan adanya nama Allah yaitu Allah Subhanahu wa taala. Bepintar kita dulu bungo dalam memandang sesuatu tadi Bang sudah ini paling jahat makhluk sudah nih. Paling jahat. Karena sini berjalan jenah kita nah malah sini berjalan asa ingat wallah taala belum berpandi lagi sidin. Nah sakitnya tuh kita tak malah kawan tuh genangan hutang. Benar nih. Itu nah himah kita tadi kadeda pacang naik menuju kepada Allah dari amal perbuatannya dan perkataannya. Ada kalau kawan kita ini kadeda lalu namun jurus ke agama tuh nah kalau betamuan dunia kayak pajar taksi wah ini itu tuh bukan sopir tuh gendumping Bang. Aku jer mengaruk lepas hari ini. Apa mengaruk kah? Ngelepas. Bibinian Bang. Bar pakarudung aja nuka. Aduh. Betul tengah jalan menjep aja ping tipis Bang begitu mau begitu. Nak kandel aja nah. Orangnya kandel. Aneh lah binian lah euy. Jadi tabla seseorang itu kita pandang langsung kita ingat akan Allah Ta'ala belum orang itu pandai para kilah himah kita tadi perkataannya ataupun perbuatannya kawan kita tadi nih yaitu bahwa dia tidak membawa hajatnya kepada makhluk. Nah kawan kita ini tabileinya hajatnya tuh kadang membawa hajatnya tuh kepada makhluk harat tuh kurang tuh kayak Pak Guru jer kenyataannya kita ini hajat on makhluk kada boleh hajat on makhluk tak boleh mengadu kan lawan makhluk ini kada boleh wan makhluk itu pada aja kalau mengadu susubuhanan mengadu dah aku tahu aja akhirnya kada beberes di rumah nya mengadu lawan bepadah lain lah buai kalau mengadu tuh lawan Allah Ta'ala aja bangun tengah malam bertahajud ya Allah kayak apa laki ulun tuh kada kode etor pada hisidin caranya atau lelakian pulang bangun bertahajud ya Allah kenapa umatnya tuh karaing benar hidup aku sakatanya 20 ya Allah itu nah sadang menyandang sudah aduh lawan Allah Ta'ala jangan makhluk mengadu itu nah atau anak ya Allah ulun nih ya Allah merancang-rancang semalam tuh maulah anak nih supaya alim sakanya bunta mengadu lawan Allah apalagi surangan tengah malam nah mengadu bangun tengah malam mengadu nah tahajud mengadu itu bila bakawan ngalis sedikit sing mabulakan kalau lebih hirian coba tengah malam bangun ya Allah menangis pulang ya Allah kayak apa duit pakai terus dumping salah himik di sini lari amasnya aduh
Amas tuh bisa buka pak pian ke damar betisnya nara amas tuh duit gini bisa buka contohnya guru kasini tadi masuk ke dalam kantong surangan duit saya buka kalau bang guru behel ada juga ini betis duit nah ini kisahnya kawan tadi nih sampai ini pang guru jen misalnya bini sama itu kayak pak kawan sakalambu nih pertama kawan sakalambu ini kita pandang dulu karena alam semesta ini karena laknat adunya mal'unatun mal'unun ma fiha illa salah satu bermula dunia itu dilaknat dan apa-apa isinya apa isinya illa salah satu kecuali 3 perkara yang kena laknat aliman jadi saya orang alim itu kada kena laknat ya kalau sidin be ilmu wa muta'aliman nang belajar ilmu kada kena juga wa dzakarallah taala wa mawalah nah jadi bini kita itu nang di rumah nang itu harta kita itu kita ulah sarana zikir dulu nya kan laknatan dan nggak sumangka banyaknya besusun apa-apa tah tuh anak kita makan benar guru itu kada mendengar nabi bandir guru ya makan ulun guru tuh dipandangnya sanang dah dipandangnya belum dimakan lagi ada yang ini kada kenapa jadi kada tak bila memandang burit bini kajong paler nah ini bungol benar nih orang nek nah jadi wa dzakarallah ta'ala wa mawalah ulah sarana zikir dulu tuh anak-anak kita tuh nah bangun tengah malam nah bangun tengah malamnya guringan nah ini kamar yang pertama kamar nomor 1 kamar nomor 2 kamar nomor 3 7 misalnya anak tadi bini 3 misalnya kamar nomor 19 nah anom misalnya kan 3 bangun tengah malam bangun bebet tajud bangun hadapinya nah pandang wajah karallah tamawala doakan ya Allah mudahan mamanya si Ani untung dunia akhirat mudahan jangan karajing ini tuh diitihipang dengan musyahadah itu ada pulang anak tadi bangun pulang tingkai pulangnya guringan nah ada putar kanan putar kiri guringan doakan ya Allah cuma tadi diulah sarana zikir dulu hanya berdoa ya Allah mudahan anakku ini kena bu untungnya itu untung dunia akhirat semita nah wa dzakarallah taala wa mawalah jadi ulah zikir dulu supaya nya kada kena laknat tapi dak ada kita ulah zikirnya kan laknat terus tuh nah mina kawan tadi yang parak benar kita ini kawan lah bini ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara wa quduhan nas wal hijarah hai orang-orang yang beriman jagalah diri kamu dan keluarga kamu daripada siksa api neraka keluarga yang pertama yaitu nang dihiga katiak yaitu bini nah hanya anak dalam tafsir Pak Ay ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara wa quduhan nas wal hijarah ini kisah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam sidin mempunyai istri Aisyah dan Hafsah jadi sidin Aisyah ini buai kada katuju makan madu minum madu mancium madu aja kada mau Aisyah nih bini Rasulullah napa anumnya anak Abu Bakar sudah ketika itu beliau Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam hendak mendatangi bini sini seegongnya siapa Hafsah sini minum madu ada kita ini madu kok bima ya kalau minum madu sedangkan Aisyah kada senang dengan madu kada senang mencium madu aja kada senang lalu sidin hendak manggil bini sidin bernama Hafsah
Nginum madu aja sekali. Kan madu ini obat. Lalu si Hafsah tadi bepadah lawan Aisyah. Ibarat kita tuh SMS-an, SMS ya. Kak, ya. Kan tak Tuhan anu deng bahasa kita kan. Tuh kekanda tuh tadi nginum madu. Wah, ya kalau bawah ini tuh nah. Bahabaran nih. Setelah Rasulullah ke hadapan Aisyah, Aisyah berkata, wahai kekanda, wahai Rasulullah, wahai pemimpin umat, ulun kada sanang lawan keadaan pian demikian. Aisyah tahu di mana sih tahunya nih. Jadi aku nginum madu. Sakalnya bini nang seikung bepadah bae. Han orang isi bini dua nih ngalih bae. Apalagi tiga. Tanyaman mager mutur tujuh. Jangan nabi bini pula. Orang bini tiga tuh bungol. Bungol bagi empat. Woi. Pikirakan nyipin ke rumah lah. Sambungan tadi. Jadi Aisyah, wahai kakanda, wahai Rasul, ulun kada sanang lawan keadaan pian demikian. Akhirnya Rasulullah ketika itu mengharamkan madu. Mulai sekarang je Rasulullah kuharamkan ini madu. Nang halal dia ada makan sidin. Gara-gara Hafsah, gara-gara Aisyah. Ditagur oleh Tuhan, ya Rasulullah, kenapa yang aku halalkan engkau haramkan demi mencintai istrimu? Sekarang banyak sudah terjadi di zaman sekarang. Gara-gara istri nang haram dihalalkan. Ya kan? Harat bae bibinian nih. Gara-gara istri nang bujur disalahkan. Gara-gara istri nang kada bujur, jelas kada bujurnya dihalalkan demi mencintai istri. Rasulullah jadi tagur, apalagi nang kita nang sama ini, apalagi orang pujun baginnya jangan nih lah gara-gara istri kita. Karena bibinian bini kita tuh bisa mengerasakan, bisa melemahkan. Tuh lah hati-hati nih Rasulullah ditagur apa gini kayak kita nih. Ini banyak kalau sama itu. Misalnya lah Haji Ishak di PR. Ini di PR juga sama pada sakadudukan. Haji Ishak duduk di DPR, ini kan musim DPR nih. Pencucukan. Ini calon gak beliau? Calon jelek. Mah calon keduanya nih nah. Ayo. Calon. Lalu jadi DPR tadi berdua nih nah. Melihat Haji Ishak pakai pujiro. Nang di sebelah sini sama pada tanggalnya duduk di DPR. Jangan karena pujiro, bandnya aja kan bisa. Lalu nambini ngomel. Kak Jar, tuh tinggal di rumah. Saya kedudukan non pian hanya 3 minggu pujiro dah di rumah. Pian nang apa bandnya aja kan ada panas laki utak. Akhirnya apa? Gara-gara bini, nah boleh saja. Nah, ya kah? Di TV sama itu nah. Harap tahu binian. Rasulullah ini kan Rasulullah ditagur nih. Ini kias bagi kita. Hati-hati bini kita itulah. Gampangan baik. Ini sama majelis taklim nih pian kekurangan itu hatinya. Napa aja mihmat di majelis taklim itu sampai cari. Jangan tuh. Sampai cari. Hati-hati benar lah ulah. Tapi si bibinian sini ada bang nih. Bagus-bagus seberitaan lah. Ini ahli surga seberitaan di sini. Yalah. Kali nyaring aminnya. Oh binian ahli surga hendak kayak kalau hendak itu sudah makanya kami ini kayak turunan ya Allah pada aur benar gawian bawang kada bakuyak lagi di rumah. Itu cuma dia hendak benar surga ya Allah jangan terlalu lawas cara mah. Nah itu. Nah kawan kita deh. Nah, guru nih buaya sebujurnya lama di bini juga. Lama. Kenapa jadi lama?
kada tinggal guru Jepang ya, guru ini kemana-mana bemutur kada bisa muntah. Bahkan DDN sudahnya berpesawat rajin tuh Pak hanya raja sebulan sekali berpesawat berapa 5 tahun dulak berpesawat kada muntah umpat mamanya muntah guru nang ini pang nang kada ditahan itu aja nah di kawan tadilah nah jadi di sini tadi nah tadi kan tafsir tadilah itu adalah Nabi binian hati-hati Rasulullah ditegur juga karena kita telah mempelajari tentang i'tikad bahwa tak ada yang memberi manfaat dan yang menolakkan mudarat melainkan dia. Nah di sini tadi sambungan tadilah nah sambung kawan tadi iyalah sambung kawan tadi tiada minta berlindung melainkan kepada Tuhan orang nang kawan nang baik tadi nah lah madunya lawan Tuhan kada boleh kagu itu kita mengadu lawan makhluk ni kada boleh lawan makhluk ni bepadah aja tu kan ditakon ni misalnya dokter napa kaluhan di dokter padahal gigi sakit mengadu lawan Tuhan aja inya bahajat kepada makhluk tuh orang tuh dijauhi lah tapi orang tuh bahajat dengan makhluk dijauhi tiada ia berpegang kecuali atasnya karena kita telah mempelajari tentang i'tikad bahwa tak ada yang memberi manfaat dan menolakkan mudarat melainkan dia melainkan Allah sini mempunyai ada asma ad-darun nafi' memberi mudarat dan memberi manfaat Tuhan tadi nah sidin nang memberi mudarat dan memberi manfaat sudah tahu bahwa Allah yang memberi mudarat dan memberi manfaat ad-darun nafi' kita mengadu lawan sidin berlindung lawan sidin jangan berlindung lawan lain nah ini jadi sidin yang memberi mudarat dan ad-darun nafi' ad-dar itu memberi mudarat nafi' itu manfaat kalau al-manik maha mencegah nah, itu. Berlindung lawan Tuhan nah, itu tiket kita tuh maka bergaulah dengan orang yang seperti itu nah selalu inya apa jurang tuh nah bahajat lawan Allah kada maunya bahajat mal maka orang bahajat makhluk ni Pak iti hija katuju be ilang lawan orang sugih itu benar pagi kita bisa sekali bilang jurungnya duit wah bisa 2 kali 3 kali sehari tolak 2-3 kali sehari itu berpegang kecuali atasnya karena kita telah mempelajari tentang i'tikad bahwa tak ada yang memberi manfaat dan yang menolakkan mudarat al-manik lah menolak mudarat itu al-mahmah mencegah al-manik melainkan dia maka bergaul dengan orang yang seperti itu kebaikan semata-mata tetapi jika orang yang bersifat dengan sebaliknya jauhilah menggaulinya meskipun banyak ilmunya dan kuat ibadahnya orang ibadahnya kuat jauhi orang misalnya berbahaya kita lah kiranya ia masih memandang kepada kaun nah orang tiri masih memandang kepada kaun orang tuh terhenti sama ini Pak Inah tapi orang tuh memandang sesuatu lah terhenti pada sesuatu jauhi orang tuh sudah hidah karena apa apabila seseorang tuh memandang sesuatu terhenti pada sesuatu paling jahat makhluk masa kita bisa mengawani bungul sudah dipandang Rasulullah kalau kita berbahaya misalnya bini pangguru lah jari ilmunya supaya jangan memandang kaun supaya jangan terhenti pada kaun kalau memandang duit tupang sudah habis duit kita tinjaknya
bini tuh terlalu memandang nang sabuting tuh tapi lemah tijaknya itu kalau ya pak itu beda orang tuh gula darah lemah paler Allahumma sholli ala Muhammad ya hati benar nya mandang kawunnya bang semestinya kawun tuh menunjukkan kepada mau kawin kawun tuh namanya guru ya alam nih nah tapi inya tuh gue lah memandang kita nih ingin kita aja bini kita tuh nah inya tuh memandang kita ingin kita aja ingin kawin aja sakit kita hidup sakit sama juga kita lawan bini itu memandang bini itu nah ingin bini aja kalau inya kada cantik tinjak lagi ya kalau ya kalau kita banyak kalau sampai itu ditipe maka bunga nih pak itu tapi sah pada tangkainya lah yuk ada bisa kada maka cantik itu tidak selamanya cantik iyalah oi oh binian hati-hati binian lah kita nih karena ada yang kada cantik jangan mengandalkan kecantikan tapi boleh aja cantik cuma jangan mengandalkan kecantikan kamu lagi cantik kada apa-apa pang coba kan nabian sudah tuha hahaha iya taha lagi dah oi nah lalakiannya bang nah ente jadilah jari bini itu supaya memandang kita nah supaya kawat tapakurnya menuju kepada Allah kita tuh perang memandang bini supaya kawat tapakur supaya terperhentiannya kepada Allah bagus toh lalu bagus wajah sampai ke puting insyaallah nah ini kisah kawan nih maka kawan iyanya ini kepian bini dulu bah berat bini nih kita nih siaran langsung lah bini nih maaf bini lah ini abah malah jadi ya Allah cara memandang sesuatu tuh nah jangan terhenti pada sesuatu misalnya kita memandang laki jangan terhenti pada laki misalnya kita memandang bini jangan terhenti pada bini tuh misalnya memandang anak apa karena dipandang lagi makanya belajar sifat 20 wujud artinya ada lawannya adam tiada wajib Allah sifat ada dalilnya apa alam yalah alam dalilnya ketika kita memandang alam itu menunjukkan adanya Allah toh menunjukkan kidamnya Allah toh sedianya Allah toh jangan terhenti pada alam nah itu apa yang kita pandang dalilnya alam kayak jauhan guru alam itu dalilnya diri kita pang bujur jadi dalil Allah Ta'ala ada tuh tapi laki betakun di rumah napa dalil Allah Ta'ala nih unda nih sudah dah unda aku nih pang sudah itu nah itu parak benar tak tuh nah harap pang bibinian tak itu jadi laki napa dalil Allah Ta'ala ada ulun nih pang kaya sudah berharap bibini itu dalilnya iya gerang jadi laki lakinya bungol juga teh Allahumma sholli ala Muhammad ini kan dalilnya alam kalau nah alam kalau nah pikirakan wapi ampusikum apala tubsirun pikirakan gitu apakah kamu tuh nak ada berpikir tentang dirimu itu kalau nah sajam pian di situ 60 tahun beda ayo cuman yang ini jarang digawi orang karena pahalanya genal kan sama bawa kap juga 1000 lawan 100.000 lain kalau pahalanya nah tuh antap pakor tadi tuh lah nah tuh. Jadi amal-amal nang genal pahalanya ini orang tapi kalau begawi contohnya takoni jahanak lah marifat lawan Tuhan dek jerhan orang marifat amalnya genal kekanakannya kata pika tujuh kada nang upah genal tak untuk hani ya kalau sama kekanakan tuh nah pian lah
melihat rumah Pak Urutan sariknya kekanakan dan kita ini mau Pak Urutan bayar pulang beentri lah kekanakan gadenya tuh. Kembali kita tadi bergaul dengan orang yang seperti itu kebaikan semata-mata, tetapi jika orang yang bersifat dengan sebaliknya jauhilah menggaulinya meskipun banyak ilmunya dan kuat ibadahnya, karena kuat ibadahnya keras ia masih memandang kepada kaun. Jadi orang tuh punya kada memandang kaun, orang tuh sebenarnya masih aja memandang kaun, kada kawa ikhlas hidupnya. Orang nang harat atau sopir nang harat atau nahoda kapal naharat, bukan nang sopirnya naharat, orang yang menguasai lautan harat to nahoda kapal to. Atau sopir nang hibat, orang yang sopir nang menguasai jalan tuh. Ya tuh deh tahu orang amun kada tahu di jalan beda laju-laju tagulung kalau bak lepas saja. Nah jadi orang tuh masih aja memandang kaun kepada mukawin, jadi sini jauhi tuh sini menyuruh kada guru Hamdan kada ini menyuruh kada pacangan nang tuh nah. Yang ia adalah memandangi kita untuk menuju kepada Allah, yang ia adalah kembali kita lah jauhilah menggalauhinya meskipun banyak ilmunya dan kuat ibadahnya, karena kiranya ia masih memandang kepada akwan, yang ia adalah memandang kita untuk menuju kepada Allah. Kemudian musannif menerangkan kerasnya berkawan, kerusakan berkawan. Nah di sini jadi kita tuh kaun itu sampaikan kepada mukawin lah. Nah ini kawan ini betaan nih sesuatu nih, nah alam ini sesuatu, alam ini dalil Allah, dalil atas Allah, karena alam ini billah bukan ma Allah sama itu nah. Makanya kalau orang makrifat lawan Allah itu sekecil apapun nangnya pandang kada malapas kudrat Allah, iradat Allah, ilmu Allah, samak Allah, besar Allah, sekecil apapun apa gerang gona besar. Kada maunya meninggal Allah. Ada kita nih tak tinggal terus sidin. Tinggal terus. Karena apa yo? Karena dosa aja. Orang bahari itu pada diberi duit mencium-cium aja. Yeah. Orang tahu bahwa duit itu kenapa kada sanggup melindungi Allah. Itu nah cium mau kada mencium duitnya ada. Iyalah. Misalnya duit dicium kalau duit seorang duit dicium, kada orang kada mencium duit. Nama ada akan duit. Kalau sama bini kita di Jakarta, utangnya tinggal di rumah 3 minggu dah. Kau ajak mencium-cium utangnya. Asal mencium orangnya. Itu kah? Ini perkara cinta nih. Kalau orang cinta lawan Allah tuh pak nang apa aja dilihatnya nah. Kada nang lah. Tapi mencinta dunia ya sudah tak. Dunia ini betahi dunia mal'unun ma biya ila salasat. Nah sini tadi kawan lah. Nah kawan tadi qala Nabi sallallahu alaihi wasallam man aradallahu bi khairan rajaqahu khalilan salihan in nasiya zakarahu wa in zakara a'ana. Barang siapa yang Allah kehendaki orang itu baik, Tuhan itu menghendaki orang itu baik, Allah berikan ia kawan teman yang salih,
yang mana ia lupa temannya bisa mengingatkan kepadanya, dan apabila ingat temannya maka membantu mendurung atasnya. Ini kawan kita tadi. Tapi kita tuh dikehendaki oleh Allah Ta'ala tuh baik, ya tadi dicarikan oleh Tuhan kawan kita tuh kawan nang salih, kada kawan nang salah. Nah itu. Nah, di dalam kitab sini menagur. Nah, menagur. Nah, dinasihati sidin kita nih nah, kitabnya nih lah. Masalah kawan nih lah. Kalau sudah terlanjur pangguru bakawan. Sudah terlanjur ya kalau kayak pacarannya nih ini caranya ya kita tuh kita giring aja dulu ke mana kah karena baik tapi yang ada baik sudah entah. Nah kita nih ya kalau kita ini kan sama pada menjurusakan kepada nam baik ya kalau semangka tuh namanya menunjukkan kepada nam baik tak. Mangka tuh dalil menunjukkan kepada nang apa tapakur kita mikir semangka tuh nah iya ada nama cipta bagusnya habang. Siapa nama cat nih? Nah itu nah. Ya kah? Nah mikir sampai semangka. Bagusnya. Tuh dibelah kah semangka tadi gugur kah? Dibelah kah? Kalau kue gugur pucat tak? Udah pasti aja. Yang dibelah cucuk aja bina habang benar tuh nah. Coba guru berpikir siapa nama cat nih ya? Itu nah. Nah nih bagus benar betul pikir semua itulah. Nah jadi intisarinya malam ini kita tuh mencari kawan nang mau bawa hikmah kita, keinginan kita untuk kehadirat Allah Subhanahu wa ta'ala, nang merubah kita. Dulunya kita tabila makan sumangkas ngit sumangka sudah, dulunya kita tabila melihat bini-bini sudah, dulunya kita melihat motor-motor sudah, kadada berpikir siapa namulah motor nih. Nah betamu kawan nang membawa ke situ tadi tuh paraki baik tuh kita selamat. Nah, tapi kawan kita tuh ingin kawin aja, ya tadi berantakan rumah tangga, kacau neraka, sudah ya pasti aja nah. Tuh. Cobalah bini makrifat lawan Tuhan, anak makrifat lawan Tuhan, yuk bintuha makrifat lawan Tuhan, binantu makrifat lawan Tuhan, nyaman di rumah. Damai itulah rumah tangga jurang sakinah mawaddah warahmah. Napa beh jepinan nambah ika pulang seikung janon nyaman ini makrifat. Itulah sebenarnya makrifat. Makanya awal agama itu kan makrifatullah. Maka orang ini bilang makrifat baik. Pasti aja kada komandak niat. Tuh guru lihat. Makanya ilmu makrifat tuh kada gampang jangan dicoba-cobakan diremehkan. Kalau pengdirimihakan ilmu makrifat dah. Kalau kita tuh kada be ilmu makrifat lah sedikit lagi kita nah berapa menit lagi. Orang itu kada kawa maandak niat lillahi ta'ala kada kawa. Makanya kan awaludin tuh makrifatullah, awal agama tuh mengenal Allah supaya kawalillah lillahi ta'ala. Kita ini jangankan hendak mandak niat saja kada tahu apa itu niat. Kalau pengkanap yang niat buain aja, sengaja aku memuruk baju ya, atau sengaja aku memuruk biha hutang karena Allah Ta'ala kada sama itu niat. Niat itu nang mandurung gelitik hati itu niat. Dengarkan bulan ini niat nih tidak salah niat pian lapas dah. Kalau ada niat lapas innamal a'malu binniyat. Ini sesuai dengan kawan tadi ya juga nih. Nah. Jadi niat itu nang maulah durungan hati bergerak. Nah, pada bergelitik di hati itu niat. La sautin la khaufin. Kada berhuruf kada besu itu langsung daripada hadirat Allah toh. Langsung ke situ. Nang mandurung geritik hati. Itu niat. Contohnya misalnya
Pian berjalan suatu tempat, ternyata hari itu muruk, hana hujan. Lalu dalam hati pian, nang mandurung hati pian untuk mengambil payung itu niat ngarannya. Niat. Nang mandurung bergerak hati mengambil payung itu niat ngarannya. Nang bergelitik di hati itu lain niat gitu. Itu bisa dimasuki setan itu tanpa durungan. Gitu. Itu hatar di situ. Nah, sedangkan durungan tadi, durungan yang membangunkan hati bergelitik untuk ini, untuk itu, durungan gitu deh. Yang maulah durungan gitu deh, itu ilmu makrifat. Tapi bila kada ilmu makrifat, niatnya tadi dunia malulu tuh kada kawa, dunia lillahi ta'ala. Kada kawa. Disitulah sifat 20 tuh belajar. Wajib belajar situ. Iktikaf. Kenapa guru ulun sama ini? Niat luput. Paham lah nih niatnya. Sekali lagi. Pina guringan sampai deh nah. Nah misuk aja kalau nyambung niat leh. Nah misuk aja lah. Nyambungnya nih 54 menit deh. Yalah. Supaya turunan lah misuk aja lah. Cukup di sini dulu salah dan hilaf dan minta maaf. Akhir kalam wabillahi taufiq wal hidayah.